Туслӑх ҫуртӗнче виҫҫӗмӗш хут Чӑваш Ене мухтаса халӑхсем хушшинчи фестиваль-конкурс иртрӗ. Кӑҫал ӑна Чӑваш автономи облаҫне туса хунӑранпа 100 ҫул ҫитнине халалланӑ. Фестивале пуҫарса янӑ ҫул пултарулӑх тупӑшӑвне Иван Яковлевӑн пӗлтӗр Ҫеҫпӗл Мишшин ҫавра ҫулне халалласа ирттернӗ. Ҫулран ҫул унта хутшӑнакансен йышӗ ӳссе пырать, унпа пӗрлех конкурс сумӗ те. Фестивале тӗплӗн хатӗрленсе ҫӳллӗ шайра ирттерме ӑнтӑлнин тӗллевӗ ҫамрӑксенче тӗрлӗ енлӗ пултарулӑха вӑратасси, чӑваш халӑхӗн пуян историйӗпе ытларах кӑсӑклантарасси. Танлаштарсассӑн шайӗ, паллах, ӳснӗ. Ма тесессӗн жанр тӗлӗшӗнчен нумайланнӑ, хутшӑнакансем нумайланнӑ, хутшӑнакансен пултарулӑхӗ ҫӳлерех шая ҫӗкленнӗ. Ҫавӑнпа та эп шутлатӑп, ҫакнашкал конкурссем пулни вӑл ҫак чӑваш халӑхӗн пултарулӑхне, ҫамрӑксене уйрӑмӑнах пулӑшса пырать. Паянхи пурнӑҫра культурӑна, искусствӑна аталантаракансем ӳссе пыраҫҫӗ, ҫакӑнта килсе хутшӑннипеле. Чӑваш Ене мухтаса конкурса хутшӑнакансене юрлас тата кӗвӗ калас ӑсталӑх, музыка, литература хайлавӗсем, театр ӑсталӑхӗ, фольклор номинацисенче чысларӗҫ. Кӑҫал Тӑван ҫӗршыв Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 75 ҫул ҫитнӗ май ҫамрӑксем ытларах ҫак темӑпа хатӗрленсе килнӗ. Амӑшӗ ывӑлне фронтран кӗтсе илнине те, ял-йыш яшсене салтака ӑсатнине те кӑтартса пачӗҫ вӗсем. Конкурсантсем тӗнчен тӗрлӗ кӗтесӗсенче пурӑнаҫҫӗ. Америкӑра, Чехире, Камбоджа, Йемен Республики, Палестина, Марокко, Алжир тата нумай-нумай каласа та пӗтермелле мар. Ҫавӑн пекех заявкӑсем хутшӑнакансем тӗрлӗ регионсенчен те пулчӗҫ. Вӗсене те аса илсе хӑварас килет. Мускав хули, Санкт-Петербург хули тата Ленинград облаҫӗ, Пенза, Чӗмпӗр тӑрӑхӗ. Ытти ҫӗршыври ҫамрӑксем конкурса куҫӑмлӑ тата куҫӑмсӑр майпа хутшӑннӑ. Тӳресем кашнин ӗҫне пысӑка хурса хакларӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Зоя Яковлева.